Oke. Yo lamak nak do badia ko nak, samo. Nak yo? Do yo, Gonzales. Ha. Wah. Mancis tagak tali latak ateh meja. Ha. Ha, nak lamak. Iyo. Tapi kok ado badia, oh, ndak bisa tu. Ha, ko suko tak ko. Itu curancis bana nan sorang tu. Ah, itu. Indak bisa tagendiang e doh. Ndak buliah nampak mancis tu, ijo mato, samo mancis piti. Iyo bana. Weh, ndak elok manggunjiang tu. Doso, Wak. Lah jaleh badia tu nyo ndak ado niaiknyo maambiak tu. Cuman tangannyo se bergerak nyo. Tu masuak saku. Samo se. Samo tu teh. Samo yo. Ndak buliah talatak mancis tu. Gimana teh gini teh? Tagak tali, Bang Cok. Tagak, ah, tagak tali. Tu ah, tagak tali. Ko nak. Tapi ko ado adiak bisa tu. Jadi badia ko baa bana yo? Pancilok mancis. Ini tanyo yo leh. Tampangnyo lai tampang begal nak, tapi pancilok nak. Marokok tu iyo, cubolah marokok. Bang Ucok antah lah bara ilang koreknyo. Tapi gini, Badia, dia ada di satu episode, dia ngaku sendiri tu. Yo, ado tu. Ha, tolong ditonton pemirsa. Ha, ini ado tu. Pengakuan Badia. Pancilok mancis. Itu satu. Yang kedua, video yang kemarin. Tu mancis ambo ilang tu. Dia ngeluh. Ntar. Samsir, waduh, ini kameranya agak kurang, ntar. Ah, jadi dia ngaku gini teh. Ha. Ah, den kok jo Pak Haji ko ilang ilmu. Jadi takut ya jo Pak Haji ya, Bang Ucok? Bukannya takut, tapi kalau udah ketemu Pak Haji, dia kan biasa ngadalin lu tuh. Lu, Doyok, Pak RT, gua apalagi. Marasakan icu tu. Ah. Tapi sobok Pak Haji ah. Timbul ilmu bodoh yo. Ha. Pak Haji, Pak Haji Henry kan? Pak Haji tu lamo di Banten tu iyo. Ndak mampan ya ilmu dia. Iyo, nyo galeh daun di Banten kan? Pokoknya kalau udah ketemu Pak Haji udah ilmu Badia hilang. Sama, sama tu, eh. Jadi waktu inyo main ka rumah awak tu, Bang Ucok, urang kan sadang baka sarok. Kebetulan pakai, namo catuih-catuih tu, ah. Oh ya, hair dryer tu. Hand sanitizer namo ndak salah mah. Yang mode apo tu, ah, yang dicatuih-catuihan tu, ah. Kalau Ana, abih minyaknyo. Ana bilang bukan hand sanitizer. Satnizer. Satnizer. Ah, Satnizer. Mau kau di Badia kan Satnizer, mau. Jadi ndak ado isi minyak ko tu mah, yo, teh. Ah, kecek Badia nak. Ako pakai mancis ambo ko, Pak. Dibukak eh tasnyo. Labiah dari 25 teh. Ado tu heran, Badia ko manggaleh mancis tu baa yo, saya. Ini pengoleksi, pengoleksi mancis. Oh, apo namo teh? Pengoleksi mancis. Ngomong aja nggak betul kau. Iya, awak lah, iya, awak di Iran tu bahaso-bahaso Inggris tu lupo awaknyo, Bang Ucok. Jadi, manggaleh lah si Badia sinan tu, diagiah mancis ka urang, ah. Teh. Bia awak ni kayak orang bodoh di tengah. Ni, ni, ni. Alah jadi pandanga mah. Ya, danga yo lah kami tu. Nah, itu, ah. Padi yo, kan dua, eh. Ji, Doyok. Eh, lima lah cilok, yo. Samanjak jadi artis Rok Kacang tu, ah, itulah. Itulah kelebihan Doyok, eh. Angkal mas teh, ya, agak padih mah dia. Ah. Challenge, challenge itu. Ah, iyo, iyo, iyo. Eh, padih. Nampak di Badia, yo. Jangan dibakar, lo. Indak. Ang jadian ko main-mainannyo, yo, ah. Ah, kan padih tu, yo. Nampak di Badia, kan? Lalu, yo, mah. Kalau lah Badia, lai. Samsirenga, Samsirenga. Eh, padih lah, yo, nak. Ndak bisa dilarang. Kua, Bang Badia, kua. Tagak tali, catuih di siko kini, kua. Aman. Elok dia tu. Ya, tapi mangko. Nyo pernah ceto ya, Wak, ma Bang Ucok. Ah, apaan? Kecek si Badia ko, ko tas ko, jatuah ka jatuah ko. Awak masir keceknyo. Rumah awak yang di siko ko masir, cek. Salah satu piti mancis mah. Takajik wak kan. Emang Badia manggaleh mancis, cek. Dek awak urangnyo lugu mungkin mah Bang Ucok. Nyo jawek iyo. Lugu kencang, ya. Kato teh. Teh. Tarik, tarik. Main kareh-kareh se teh mah. Alah piti den ndak ado teh balian tu den teh mop-mop se. Iyo, tando tangan lai den labian mah. Minta ampek ngan bagi tujuah. Ah, tu dia punyo tu mah. Alah teh tando tangan anak. Alah den galean jawi den 4 juta. Den ndak nyo doh, den jua 14 juta, basobok den jo Badia. Aden bali 3 juta, bauntuang ang sajuta sir. Ayolah kecek den kan. Sia ingak tu? Tu yang ingak teh, yang manga teh tando tangan. Nyo di dalam surek tu kalau alah RT tando tangan sah bunyinyo teh. Ah, kini sia nan rugi? Nan rugi tu teh rugi nyo, den tak pitih liak mah. Ambo dak ado rugi ambo doh. Ambo pitih dapek. Tando tangan ambo labian tu ah. Ako aia lah tabayia lah pitih Samsir. Yo. Ha. Pindah komplek malah, yo. Pindah komplek? Iyo. Jan, mun itu den payah cari warga nan beko mah. Nan lai mandanga kecek ambo mah, ayo payah. Alah mah, tingga ajo lah di. Di ranga di Bang Samsir tu. Ndak buliah pindah tu, ndak buliah. Iyo. Hei, kalau awak pindah dak, masuak urang cadiak inyo sansaro, tawang yo. Ka mano ka nyo cari di tukang cilok catui dulu mah. Lai pindah ka. Ndak model itu doh. Kalau kalian pindah, ambo ikuik lo pindah. Ah, kama pindah? Iyo, kama kalian pindah? Ambo ikuik lo. Eh, samo nyo teh. Pokoknyo, kama kalian pindah, ah, ambo tetap jadi RT situ. Tu lah teken kontrak tu mah. Eh, Badia kan nggak ada nih. Ha. Dia tadi ngomong kata dia masih di Pasaman, pergi makan siang sama Ratu Inggris ya? Hah? Ratu Inggris? Lah kanai kicuah lo Bang Ucok ni. Alah. Bang Ucok. Bang Ucok sakolah ha tamaik lu, Bang Ucok. Eh, kalian dengar. Itu, jawek lah, Bang Ucok tamaik apo? Itu skrip diucapkan Badia waktu di atas mobil, waktu lu nungguin Badia di atas mobil sama Pak RT. Kan video belum tayang tuh. Ah, nggak ada yang tahu kan? Ah, berarti pemirsa harus caliak juo tuh, iya, samo-samo penasaran, Wak. Betul. Tapi nggak tahu entah video ini duluan tayang atau video di atas mobil. Yo. Ini dari tiap. Eh. Ang e ka e, ko pe ni bunyi dah. Kepiang juo nan batanyo lai. Lamo de, siko? Lamo de ko pandangaran. Piti juo nan batanyo. Teh. Ndak ado nan kamu tantang ini ko. Ah, saba teh, ko ado telpon dari Raja Inggris teh, ah. Ratu nyari Badia, Raja nyari lo. Ah. Ya udahlah. Berarti si Badia cik enggak. Samo urang. Tak leh koyak, ngak leh. Itulah. Lah paniang ini yo. Main lidah bewak sah. Iko ciri khas koko mah, Pak RT. Banyak penggemar mah, Pak RT. Jan pernah dirubah tu nak, dari anak ciek tu. Mabana ambo. Jadi aman tu. Gimana, yuk? Sah. Aduh. Salah. Palao gimana, yuk? Palao lah lai. Bapo Google? Bapo Google? Jadi sunek juo sakali lai. Jan. Sadangkan indak basunek deh, alanyo tingga ni di Pak RT, apolagi basunek sakali lai. Kan nggak ditinggalin pacar lu kan? Ndak. Jan lah curhat model itu. Bako caro lai Pak RT. Ini sampai enggak, enggak aja. Tarik lah bisnisnya. Tapi kena alu aja di Badia. Sampai enggak. Udah lah, oke? Oke. Close. Close. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cut. Rajo Inggris ko kabanyo? Oh, belum teh, belum teh. Masuk, masuk, masuk lo, masuk. Aduh, ini kok. Eh, Raja Inggris ko maajak awak pai makan-makan, teh. Mana? Makan di ma nan paliang lamak, kecek, eh. Jan kito bodoh-bodoh yo, deh. Nan paliang lamak apo nan paliang maha? Nan paliang maha, nan paliang lamak, nan paliang strategis, yang mambayianyo RT, kecek, eh. Ah, bapo tu, Pak RT? Lai cocok tu. Ambo cari, apo lo? Ti masuak dia. Ndak ado ambo tanda tangani ko. Den ka pindah. Ikuik lah ambo ciah. Ndak. Ikuik ambo ciah. Ndak. Sir, mantap juga tuh, Sir. Konten berikutnya pindah rumah, dikejar RT. Gimana? Siap tu. Pokoknyo, samo lo jo. Pokoknyo warga ko pindah sadolah, tingga ambo sorang. Samo lo jo labi-labi kanai umpan baluik mo nak. Nyo kaja-kaja baluik taruih dia. Iyo, sarah. Ndak baa doh, ambo setia ka warga ambo. Kalau labi ndak do lai do, Bang Samsir. Ah, ko ditelepon dek Rajo Inggris ko liak teh, ah. Santai di. Di. Nah, cut. Lah, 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 lah. Lah. Iya. Udah, yuk. Lah. Sekian dan terima kasih. Sampai jumpa di episode berikutnya. Bye. Tunggu lu, awak lu dadah lah. Yo, awak baduo dadah, yo. Apo agak sopan dadah, tek, yo. Lah, ambo lah, di. Gaya indak, gaya Merdeka. Gaya-gaya urang sukses. Ah, merdeka. Dadah. Senyum lah, Stek. Ah, tu. Dadah. Tiga, dua, satu.